Khatvei Lai Siangtho kikum kik nuam hang ei. Lai Siangtho i kum kik ding pen mun khat bek hi lo in mun thum mun li i kum kik nuam hang ei. Tua in ah a masa in Luka a lian 12 a neu 54 panin 56 ciang, mual thum maw. In a thulu in ah hun theihna, hun theihna ci-in ah, hih teng ahih leh hun theihna cih gen ahi ve. In a neu 54, Jesu in mihonte kiangah zong hih tumna lamah mipi a hong kai na muh uh ciangin ngaw hong zu ding hi ci-in, thakhat in na gen thei pah uh hi, na gen thei pah uh a, tua mah bangin ngaw hong zu takpi hi. 55, leitaw lam panin huih a hong nung ciangin ni hong sa ding hi na ci uh a, tua mah bangin ni a hong sa takpi hi. 56, no a kineikhia mite aw, van le lei na et uh ciangin piang ding thu thei thei na hi uh leh, tuhun thute bang hangin thei thei lo na hi uh hiam, a ci hi, ci ahi. In 54 ah bang ci gen hiam cih leh, mihonte kiangah, Topa Jesu in mihonte kiangah nitumna lam pan meipi kai ci maw, meipi zan, vantungah, vanah meipi a om ciang, vanah meipi a om ni mei, mei a zim ciangin ah, meipite pen zing ahi ve, vom ahi ve, a om ciangin, aw, ngaw zu ding hi, mei kai e kici maw. In ah, tua mah bangin ah, hih pen, hih leitung, mi, leitungah nate, mihingte a muhna a genna maw, Topa Jesu in ngaw zu ding hi ci-in ah ngaw zu takpi ci maw, 54na ah. Ciangin ah, tua pen nitumna lam ci-in ah gen ahi ve. 55na ah pen bang ci, leitaw lam ah ci leuleu maw. Leitaw lam panin ah huih hong nung ciangin ah ni hong sa ding hi a ci hi. Tua ni hong sa ding hi na ci, tua mah bangin ah ni hong sa takpi hi ci-in ah hih a cih bang tek mah in ah hih huih hong nung hiauhiau in ah van hong siang takpi le pen, Topa Jesu a cih bang tektek mah leitung ah, i bang ah nai khong neih kei leng, khamtungah i nuntak zia teng gen pak leng, khamtungah i nuntak zia sungah kei bang ka neu lai ah ci ni, ka pi, ka nu i nu ka pi tawh kum khat om kai ve. In ah aman nai cih khong thei se lo. In ah ni tang ding le ngaw zu ding pen, i khamtung lamte in ah vantung lam ta ki-en e maw. In ah vantung siang kiukiau in ah, huih hong nung hiauhiau le, aw ni sa vak e kici, bang hang hiam cih leh mei khong kai pian a hiang a huih hong nung ngop ahi a le meiteng kinil phei ahih leh ni tang ding, ngaw zu nawn, ngaw zu lo ding ci kithei ahi ve. Ahi zongin, i mei a kai ciangin ah, aw, mei kai nemnum e, aw, ngaw zu ding hi, aw, ngaw zu nai vak e, mei kai ngawp in ah huih hong huh bang ngawp ahih leh ngaw hong zu maw, tua dan, i khamtung lam bang tua dan tua ki-en mah ahi ve. In ah, nai i neih lo ciang muli wa ta ci ni in ah, khuahun i et thei lo ciangin ah, i pi i pute ci ni in ah, vantung lam en to in ah, a omzia tawh thu khensat mah ahi ve maw, Topa Jesu a gen bangmah. Hih pen leitung thu tawh a genna maw. Ahi a, a nuai ah 56na bang ci hiam cih leh, note kineikhiamte aw, van le lei na et uh ciangin a piang ding thute thei thei na hi uh leh ci. Tua in ah, a point pen bang ci hiam cih leh, a gen nopna a thu pen, tuhun thute bang hangin thei thei lo na hi uh hiam ci ahi ve Topa Jesu in. Bang hang a tuhun thute bang hangin thei thei lo na hi uh hiam a ci a genna in ah, hun paiziate, khuaphawk thei lo na thu a genna maw. Tua hi ciang a, Topa Jesu in a genna ah, vantung neh uh ciang ni tang ding muah uh ding cih no thei thei. Ahi hang na kim na paam ah thupiangte na lamdang kibawlte ciang la no thei thei lo ci ahi ve. Topa Jesu in maw, bang hang a tua ci hiam cih leh Topa Jesu tektek tua hun laitakin leitung ah na lamdang tampi sem in cimawhte, zawngkhalte damna pia in, damlote damsak, misite thosak in ah lungdamna thu gen in ah Pasian bawlsate tetti pang. Tua hi in ah, tua dan in ah na lamdang tampi a sep ciang in ah amah a umte in tampi tak amah a umte zong om maw. Amah a um lote in a um vet lo in ah, bang ci ding hiam cih leh, a zia a tong en ahi ve. A um bang lak lote in lah, hih pen Pasian kiang pan hong pai mah ding hiam ci in ah, na sin nuam e maw. Tua pen kuate hiam cih leh, Farisaite le Sadusite maw. Tua hang a Topa Jesu in ah mun khat Lai Siangtho sung bang ci hiam cih leh, note na sim na Lai Siangtho thukham cihte pen, keima thu vive hi, kei kong pai nading thu vive hi a cih kammal zong mun khat na Lai Siangtho sung om ahi. Tua in, Topa Jesu gennopna in ah hih Farisaite, Sadusite hi ta leh, amaute Lai Siangtho simsim napi, thukhamte simsim napi in, kamsang thute khong simsim napi in, ahi hang Topa Jesu i na lamdang septe pen khua phawk thei lo maw, in khua hun tel thei lo. Aw, hih hun pen bang hun a Lai Siangtho, kamsangte gen hun tawh hong kituak hiam cih pen thei lo. Tua in ah a simsim Lai Siangtho in amaute pilsak, amaute bang ci ding hiam cih leh, amaute khua phawksak lo maw. Tua hang mah in hih mun khat Lai Siangtho sim kik lai ni in ah, hih teng ah ahih leh pen 56na ah, tu hun ah thute bang hangin thei thei lo na hi uh hiam ci maw. Topa Jesu in tu hun ah hunte bang thei thei lo na hi uh hiam a cihna ah, Topa Jesu na lamdang sepkhiatnate khempeuh, leitung hong pai in na lamdang sepkhiatna khempeuhte sang thei lo, um thei lo ahih ciang a, hih a hun tawh kizui a Topa Jesu in ah a phawk thei lohna thu gen maw. Mite in a phawk thei lohna thu gen ahi ve. In mun khat Lai Siangtho bang ci hiam cih leh, Matthai a lian 16 a neu 1 pan in ah, Matthai a lian 16 a neu 1 pan 4 dong. In Jesu kiangah Farisai mite le Sadusi mite pawlkhat hong pai uh hi. Amaute in Jesu a mawhsak theih nadingun a deihna in Pasian tawh a kipawl ahihna a lak dingin lim khat a lak ding a ngen uh hi. Ahi zongin Jesu in ni a tum khit nitak ciangin vansan ahih manin khua pha ding hi, na ci uh hi. Zingsang khuahun ciangin vansan in khua nim ahih manin nguahzu ding hi, na ci thei uh hi. Note in van maitang na et uh ciangin khua pha ding le khua sia ding khen thei napi un, tuhun thute na thei thei kei uh hi, ci maw. Tulai hun mite gilo in Pasian tawh kipawl lo uh, kipawl lo uh hi. Tulai hun mite gilo in Pasian tawh kipawl lo uh hi. Pasian tawh kipawl lo uh hi. Lim a nget uh hangin Jonah lim sim lo a dang kilak lo ding hi, ci-in a dawng hi. Tua ahih manin amaute nusia in a paisan hi. Topa Jesu in tua dawng hi ve. In hih Matthai sungah i sim ciang, Matthai sungah i sim ciangin ah, Matthai le Luka sungah a genna kibang maw. Ahi zongin ah Luka sungah in ah bang ci hiam cih leh, tuhun ah, tuhun thute bang hang thei thei lo na hi uh hiam ci ahi ve. In ama sep hun, Topa Jesu na lamdang a sep hunte a thei thei lo na thu, a khua phawk thei lo na thu. gen ding ci leng Lai Siangtho simsim napi in ah, aw, tu hun hi ei, aw, Pasian Tapa hong pai pen tu hun hi ei, kamsangte genkhol pen hih pa hi lo a hiam, cia pom thei pah ding, sang thei pah ding dinmun hi napi in amau sang thei lo, khuaphawk thei lo in ah thu gen e maw. In ah tua bek hi lo, hih Mangmuhna, Matthai sungah bang ci hiam cih leh, a sang thei bek, a pom thei ding bek hi lo in ah, Lai Siangtho a simsim, thukham a zuizuite mah ahi Farisaite in ah, Topa Jesuh Pasian i Tapa ahi takpi hiam, Pasian kiang pan hong pai takpi ahih leh ci-in ah, na lamdang a lianzaw, na lamdang lianpipi a lak zawhna ding in ah ngen hi ci hi ve, i simna sung maw. Ahi zong in ah Topa Jesuh in ah, note in ah, i bang ci hiam cih leh, kha thu hi ci nai kei o, kha thu Lai Siangtho simsim ci nai kei in la, leitung thu mahmah zong, vantung neh dut ciangin ah nguahzu ding le nisa ding pen khen thei, thei thei, gen thei. Na gen bang un zong hi takpi thei. Tua hi napi in ah, a bang hangin tu laitakin ah hih na lamdang seh unte pen khuaphawk lo na hi uh hiam ci, Topa Jesuh in ci ahi ve. In ah, hih lian pen bang ci hiam cih leh, a neu 4-na pen bang ci hiam cih leh, tu hun, tu laitak hun mite gilo in Pasian tawh kipawl lo uh hi. Lim a nget uh hangin Jonah lim sim lo a dang kilak lo ding hi ci-in a dawng hi. Tua ahih manin amaute nusia in a paisan hi. Pharisai le Sadducee-te in ah, Pasian kiang pan hong pai takpi ahi a, na lamdang tampi sem mah e, a hiang Pasian kiang pan hong pai takpi ahih leh ci-in na lamdang amau i muh taktak ding a ngen ahi ve. A hiang Topa Jesuh pen, Topa Jesuh in ah mite muh ding a na a sem hi lo. In a dangtakte kiang bek mah na a sem. Ahih manin a lungmulte kiang bek mah in ah, tua Topa Jesuh nasepna pek tung bek ahih manin Topa Jesuh in ah hih dante amah a, ama i sepnopte hi lo ahih manin Topa Jesuh in bang ci hiam cih leh a nuai ah a dawnna thu ah, a neu 4-na ah, tu hun a mite gilo ahih man Pasian tawh kipawl thei lo ci dawng hi o maw. Tua in ah bang hang tua dawng hiam cih leh Sadducee-te le Pharisai-te pen Lai Siangtho thukham a simsim uh hangin ah a sunglam a nungta lo. In ah a sunglam mahmah tawh Pasian tawh kipawl lo, Pasian thu kan lo. Ahih manin ah, hih thu tawh kisai ah, bang hang tua gen nuam hiam cih leh, amau in ah Topa Jesuh pen a lunggulhna taktak tawh a mu nuam a, a ho, a mu nuam a, a hopih zong hi lo. A lunggulhna a ngah nop a, a hopih zong hi lo. Amaute in ah a ziah tong a etna bek ahih manin Topa Jesuh in amaute nget lim pen, na lamdangte pen lak ding in ah gen lo. Note in lim mu nuam taktak na hi uh leh, Lai Siangtho sung a omsa ahi Jonah in ah ni thum sungah, ngasangil sungah a om, tua na lamdang pen tua na lamdang mahmah hi lo ahi hiam ci, tua lo na lamdang om lai hiam ci Topa Jesuh in dawng hi ci maw. Tua in ah Topa Jesuh in paisan hi ci. In ah hih thu i muh ciangin ah, ko hun Topa Jesuh in hih zah na lamdang sem, Lai Siangtho sim taktakte in ahih leh kamsangte genkhol, Topa Jesuh in, Topa Pasian in kamsangte kam sung panin ni khat ni ciangin leitung ah amah pai, amah tektek paisuk ding a, Topa mahmah leitung sik ding, mite tawh omkhawm ding, mite lakah amah kilang ding, amah in mite honkhia ding cih pen kamsangte kam pan a pusuak khin ahi. Tua in ah, tua a gen khin bangmah in a tun a sem hong tangtung in a Topa Jesuh in sem ahi. Tua pen a hun tawh, a pianzia tawh khua a phawk theih nading a gen ahi ve Topa Jesuh in. Mang Luka sung bang ang kuaman khua phawk thei lo. Matthai sung bang ahih leh, phawk thei lo bek tham lo in ah, amau lungsim tawngah Pasian tawh a kizom lo na ahihna thu Topa Jesuh in pulak hi maw. Bang hang Pasian tawh kizom lo hiam cih leh, gilo a ci a khiatna in ah, Pasian tawh kizom lo ahihna thu. Pasian tawh kizom taktakte in a hu, Pasian tawh kizom taktak hi a, Lai Siangtho hoih tak sim a, tel thei hi leh Topa Jesu nasep theina pen khua phawk thei ding hi a cihna thu maw. Tua hi cianga i hun theih nading, khua phawk theih nadinga Topa Jesu in a leitunga hong pai lai in, na lamna a bawl lai in a zong gen khin ahi ve. Bang hanga tua dan gengen hiam cih leh Topa Jesu hong pai ma peka kamsangte kam sung pan a Pasian in a, a nasemte kamsangte sung pana gensak khin ahih manin, tua tawh Pasian a lunggulh taktak, Topa Jesu a lunggulh taktakte tungah tuate in phawng ahi. Tua hi cianga hih leitung ah khuahun tawh hih hunte hong pian ding ciangin a Topa Jesu hong sep khit a man khit ciang vantung a kahto in Pa kiangah om ahi. In ahi zongin a, a pai ma in a, amah hong pai kik ding ciangin leitung khuahun hih dan in a, a piang ding thute Topa Jesu in gen khin e maw. In a tua pen khuahun pai zia tawh mah gen ahi. Tua hi cianga hih khuahun pai zia tawh a genna khua phawk thei ding, khua phawk theina hun theih theihna maw, hih teng bang ahih leh hun theihna ci ahi. Tua hi ciang hun theih theihna pen tua thu um mite a dinga a kisam mahmah maw. Pasian tawh a kizom taktak, Matthai sung ahih leh migilote a cih ciang Pasian tawh a kizom lote ahi. Pasian tawh a kizom lote tungah na lamdang kilak lo. Na lamdang a kilaksate zong amaute in sang zo lo, um zo lo ahih manin na lamdang kilak thuah tuan lo. Ahi hang Pasian tawh a kizomte a dingin a piangsa na lamdangte zong a hun tawh kizui a khua phawk thei ding ci a genna maw. Tua hi ciang tuhun bang hi leh pen, tuhun bang hi leh Lai Siangtho, Topa Jesu a gen bangin Lai Siangtho a tampi tak hong pai hi ta maw. In tua tawh kizui in a en ding hi leng pen leitung, hih keima ciaptehna ahih leh pen huinung a khatveina ci ka hi ve ken bel. Bang hang huinung ci hiam cih leh leitung a kilawp hun theih theih nadinga leitunga Lai Siangtho a kigen, hih khatvei hong kilawpna maw, hun theih theih nading. Tua hi ciang hih Topa Pasian in na a sep ciang, leitunga na a sep ciangin a hih dan a kilawpna mun om e maw, a kilawpna mun om in tua pen tangtawngah Topa Pasian a gensa hi ve. In tua pen koi teng hiam cih en ding, koi tengah gen hiam cih en ni maw. In Piancil a lian 12 a neu 3na ah en pah ni. Piancil a lian 12, Piancil a lian 12 a neu 3. Nang thupha hong piate thupha ka pia ding a, nang hong samsiate ka samsia ding hi. Nang thupha ngah bangin thupha a ngah dingun leitung mi dang khempeuh in hong ngen ding uh hi, a ci hi. Hih pen a patna pan sim lel ni na, Pasian in Abraham a sapna tungtawn Abraham tungah thupha tawh a kiciangtan a, a genpahna maw. Topa in Abraham kiangah, na gam le na beh na pa inn panin pai kei, na pa inn panin nang kong lak ding gamah pai in. Thupha na ngah dingin, thupha a ngah dingin minam lian khat in nang a hong bawl in, thupha a hong pia in, na min kong liansak ding hi. Nang thupha hong piate thupha ka pia ding a, nang hong samsiate ka samsia ding hi. Nang thupha ngah bangin thupha ngah nadingun leitung mite khempeuh in hong ngen ding uh hi, a ci hi. Hih pen Abraham kiangah a sap maw. Tua Abraham kiangah a sap hin, Abraham kiangah Pasian in a ciam ahi ve. Nang thupha hong piate thupha ka pia ding, nang hong samsiate ka samsia ding. Ahi hang Abraham in a, Abraham in a, Pasian in ah Abraham a sap lai in ah Abraham sun, Abraham tung a piak thupha, nang hong samsiate ka samsia ding, nang thupha hong piate thupha ka pia ding ci mah hi ve. Ang Abraham sung pan ah khang a kizomte tawh a paisuak sung pan ah khang Abraham in tapa nih nei in ah nu kibang lo nei maw. In tua sung ah Pasian in a kamciam hi leh Abraham kua a kamciamsa maw. Abraham tung a kamciamsa hi in ah, ahi zong in ah, Pasian Abraham tawh a kamciam pen, hi Abraham in ta nih neihna sungah a ta, a Lai Siangtho sim ni maw. Piancil a lian 16 a neu 10na pan sim ni na. Piancil a lian 16 a neu 10na pan. 10, 11, 12. Tua teng sim ni maw. Topa vantungmi in amah kiangah, na suan le khak nakpi takin tamsak ding ka hih manin amaute kisim zo lo ding hi, zong kici lai hi. Tua ciangin Topa vantungmi in amah kiangah, en in, nau na pai a, tapa khat na nei ding hi. Ama min Ishmael na phuak ding hi. Bang hang hiam cih leh Topa in nangma thuakna a hong mu khin hi. Amah pen la a zual nai lo bang ding a, amah in mi khempeuh langpangin, mi khempeuh in amah langpang ding hi. Amah behte khempeuh a langpang, amah behte khempeuh a langpangin om ding hi, om ding hi, a ci hi, ci maw. Hih pen kua tungah ci hiam cih leh Abraham in, Pasian Abraham kiangah a gen, hi mah, nang thupha hong piate thupha ka pia ding, nang hong samsiate ka samsia ding, ci ahi ve. Minam lian khat hong bawl ding hi, ci. Hi mah, minam lian khat bawl maw. Pasian in ah, Abraham in ah tapa nih nei in, a ta masa zaw pen Ishmael maw. In ah Ishmael hi in ah, hih pen Hagar tawh a neih. In ah, Hagar pen Egypt panin ah inn nasem ding a, sila maw, sila, sila ci leng inn nasem, sila ci ciangin ah man nei lo suak ve, inn nasem bek lo. Sila, sila ding, inn nasem ding, a huh ding in ah, Egypt mite Hagar sam ahi ve. In ah i theihsa ahi, a zi in ah kei tawh Pasian in ah ta hong pia ding e, kei pen, aman ta nei ding ki-um nawn lo, i ciang a, a nasemnu, tua a silanu tawh maw, i va lum in ci ahi ve. In ah, Abraham in ah a silanu tawh ta hong nei. In ah, Hagar in nau a pai a theih ciangin ah a tonu nau nei lo, nau nei thei lo cih dan in ah, na bangci ding, na tungtuang maw, na tungtuang in ah, phin ci ding maw, tua in ken en in nau pai ta ing, ken ka topa ngam teng luah thei tang a cih dan in ah na phin i ciang a, in a phin ciangin ah, i hi, Abraham zi, Abraham zi zong in ah, a zi in zong ngawhbawl, a ngawhbawl ciangin ah, a thukik ciangin Hagar pen tai hi ve. A taina panin ah tui om lo, ngilkial ngim in ah a taina panin vantung mite in ah, ama ngim thuakna pen lamlai pan a dawn tuahna maw, tua pen, Topa vantung mi in ama kiangah, na suan le khak nakpi takin ka tamsak ding hi. Nakpi takin tamsak ding ka hih manin hi zaw hi. Ka hih manin amaute kisim zo lo ding hi, ci lai hi. Kisim zo lo ding hi zong ci lai hi, ci. Lai Siangtho sung maw. Tua ciangin Topa vantung mi in amah kiangah, en in, nau na pai tapa khat na nei ding hi, amah min Ishmael na phuak ding hi, bang hang cih leh Topa in nangma thuakna a hong mu hi. In a nu i thuakna hangin a ta pen Ishmael kiphuak hi, a min pen Israel kiphuak maw. In Israel mite pen Ishmael maw, Israel hi lo, Ishmael mite pen kisim zo lo ding ci ai ve. A tunga maw, a neu 10na bangbang kisim zo lo ding. Tua ciangin ama thuakna hangin a ta min pen Ishmael. Ama thuakna hangin a ta pen Ishmael kiphuak. A neu 12na, amah pen lah zual nai lo bang ding a, amah in mi khempeuh langpangin, mi khempeuh amah langpang ding hi. Amah behte khempeuh langpangin om ding hi ci maw. Tua hin Ishmael suan le khakte pen mi khempeuh ci ciang a leitung khempeuh suak maw. Mi khempeuh in a langpang, aman mi khempeuh langpang ding, mi khempeuhte i langpang suak ding ci. Hih pen Lai Siangtho sung a omsa. Pasian in Abraham kiangah na suan le khak, nang thupha pite thupha ka pi ding ci. Ina, ahi zongin ama i sisan kai ahi Ishmael pen minam lian khat mah bawl ding. Ina amah pen, ama minamte pen kisim zo lo ding ci maw. Ama minam kisim zo lo ding ci, mi tam mahmah ding cihna hi ve. Tua ina, a nu thuakna tengah amah a ta min a Ishmael kiphuak maw. Tua ciangin amah pen lah zual nai lo bang, mite langpang a genna, hat mahmah a genna maw. Mi khempeuh in amah langpang hi ai. Tua pen a salnu tawh, a silanu tawh ci ni ei, a silanu tawh a neih, a tapa i a minamte a genna maw. Ina tua pen Abraham i a tapa, a ta masa muh masat ci ni leitung pau a. Ina mun khat Lai Siangtho sim kik leng pen Piancilna a lian 17 a neu 20na. In 17 pan sim ni tua, Piancilna a lian 17 a neu 17 panin a 20 dong mah sim ni na. Tua ciangin Abraham mai kun in, kun suk in, aw hi lo. Hih pen, hih Sarah tungah nau nei ding a ciamna maw. Ina 20 pan mah sim ni na. Ishmael la dingin Hi lo, 19 pan sim ni. Pasian in, hi lo hi, na zi Sarah in nang a dingin tapa khat nei ding a, amah min Isaac na phuak ding hi. Amah khit ciang na suan le khakte a dingin tawntung thuciamna dingin ka thuciamna amah tawh ka piangsak ding hi, ci ahi ve. Tua hi cianga hih tengah i theih dinga, leitung thupianga i theih dinga, tawh a kizui maw, Topa Pasian in ah tua a gensa. Tin Isaac tawh bek mah thuciamna bang ci hiam cih leh Topa Pasian in ah Isaac, tapa khat nei ding, Isaac na phuak ding ci, tua pen Isaac pen Pasian in ah a min a piak ngiat maw, a min a piak ngiat. In ah bang ci hiam, sim kik lai ni maw. Pasian in ah, hi lo hi, na zi Sarah in nang a dingin tapa khat nei ding a, amah min Isaac na phuak ding hi. Amah khit ciang a suan le khakte a dingin tawntung thuciamna dingin ka thuciamna amah tawh ka kipsak ding hi, ci. Ka thuciamna amah tawh kipsak ding. Ci ciangin ah, hih Topa Pasian in ah, a zi, Abraham kiangah, nangma zi tektek ahi Sarah tawh tapa khat nei ding uh ci ei, tua tapa zong Isaac phuak ding hi uh ci ei. Na Isaac i suan le khakte pen keimah tawh kiciamna, thuciamna maw, a cihnopna in kei tawh tuate kizom ding hi, ci maw. Kei tawh tuate kizom ding, tua Isaac na phuak ding na tapa suan le khak tawh kei tawh kizom ding ci. Thuciamna cih pen a baih hi lo. Tua kizom ding ci gen. A neu 20na ah a genna sim kik ni na. Ishmael a ding na nget ahih leh ka za khin hi. En in, amah thupha pia-in ka pungsak ding a, tampi ka phasak ding hi. Amah pen ulian 12-te pa hi ding a, minam lian khatin ka bawl ding hi, ci maw. Ina, Topa, bang hanga Topa Pasian ina Ishmael ading na nget zong ka thei hi a cih bang hang hiam cih leh Abraham ina Ishmael hong nungtasak peuh lecin ka lungkim ta hi ci ahi ve. Ahi hang Topa Pasian in hi lo hi. Amah zong na sisan kai khat ahih man amah hong thupha ka pia ding a ci ahi ve teng maw. Amah zong, amah ading, Ishmael ading na nget zong ka za khin hi. En in, amah zong thupha ka pia ding a, ka pungsak ding hi. Tampi ka phasak ding hi. Amah pen ulian 12-te pa hi ding a, minam lian khatin ka bawl ding hi ci. Tua ahih cianga hih Ishmael suante zong ulian 12 mah maw. Ulian 12 mah, tua ciang minam tampi pha ding. Topa Pasian in zong thupha pia veve. Ahi hang amah tawh, Topa Pasian in amah tawh kilawm dingte pen Ishmael ci lo. Hih Isaac phawk aw, na zi ina, na zi mahmah ina tapa a neih pen mah, tua mah tawh mah, tapa na neih ding pen Isaac phawk aw, tua tawh bek mah thuciamna bawl ding, ci ahi ve, tua tawh bek kilawm ding ci ahi ve. Ahi hanga a sisan kai ahi,